Apan jagat gelah muka wau. Sing lepas kapining. Semeng saja lanang limpah. Bangkras Ida Pedang tangkil dini di ajeng. Apan ada mula gumanti lakar sarat baosan. Apa men buin lantang raosan? Yén nunduk kekertan jagat, sing janang gelah paman lakar ngraos. Ada yai banyak uga kéné. Sing wit sangkaning dua pamané ngeterang yai banyak. Duh, mawanan i banyak pejang suyung ngagrab bakti marang. Iya, dia sebelah wong kau istri ngapal jagat. Yan parindikan kami sapunika baos sapunika. Nika sampun suwun titiang. Dalam bau dalam dalam banyak. Wah, ja saja luung Ida sing dadi panipasan. Jeli kelawan ida. Apa sing nang raosang buka kéto? Mapan gelah sing prasida usah kéngkén kadi rasa sakit. Inget gelah buang asa tibané. Paman kaya suba naon? Kéngkén kadi rasa. Panjang-panjang gelah, terus masuk kurin gelah. Nyén ngawinang luh? Nyén ngawinang benyah? Séda rabin gelah. Oh, jangan. Kadén mula musuh paguyuran. Yan parindikan kami sapunika pawanten. Mati sayang. Pinaka mula pecah karmané sing mula dina. Mumpung I Déwa ngrasa mau tama pesan, yakin ibu nanti joget ragan Déwa. Yén dadi nyemplung joget. Pang prasida Déwa, sang dosa milik ibu. Yén nawang ibu yang ada semeton Déwa di tangan saya. Pang prasida Déwa, calon Déwa. Pang prasida Menawi kantun Kéwala dijani gelah matakon sapunika. Uga nadak sara saja paman tangkil mai ka purin. Mirib bani lakar raosang yatel tunas paman mai. Saja ada bukti paman. Medakin kanto sanan. Yén nénten sangkan sangkan. I Déwa Pangkuda. I Déwa ngarsayang kaping Prabu Nagaraja pinaka Arda Nareswara. Jani ibu matakon kaping ragané, Déwa. Apaké ada keneh Déwané ngajeng Prabu Nagaraja? Mula matur-matur becik-becik ring ajeng. Yang kagarang Déwa matur. Apan ibu rasa rumasa sakit. Parilaksanan Raja Nagaraja. Séda ajin Déwa ring permané. Risampun titiang miragi, sapunapi daging séwala panggonan. Rasa kakenangan ring manah titiang. Iwang kaurayang sami. Ri tepengan makadi mangkin titiang tan prasida pacang nangini. Sapunapi pinunas Ida ring jagat Nagaraja. Tan wénten manah titiang pacang mrabian ring Ida. Suba paman ningeh kénkén atur putran gelah. Sing prasida ningeh kénkén kayun gustin pamané. Né jani gelah mapangija kaping pabulan pamané. Mawali, mawali paman matur kaping gustin. Ngoyong yén kadi titiang sapunapi lakukan. Wénten atur titiang rasa kadi wau, punapi perlu cokor Déwa. Wénten. Sapunapi kawéntenan jagat niki, sapunapi kawéntenan inggih pundi. Yén kowe kuwate perlu cokor Déwa, wénten ati, ati daging suara patang kayangan. Jerih manah. Kayun sapunapi. Mirib paman bongol. Sing ningeh. Kénkén kadi rasa atur putran gelah. Gelah sing satuju. Yén kadi putran gelah. Cincin jantung, Nyai. Rasa mungkin-mungkin waktu ini. Kula Nyai tanpa ngrasa. Kadi rasa nasi sopan nyaman ini. Lumrah, lenang aja. Saling ketulus, Nyai. Tawang-tawang putra. Menang riyin Palungguh Cokor Déwa. Banten kandang kadi rasa nyiakan Déwa niki pinaka nyiakan. Bang Hyang titiang mangda ipun tatas ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa sané mangkin. Dong. Yén kéné rasa margiang tingkah sesandan beli baik. Tuna rasa saja beli malapih Ratu Mautama. Mine bongol kuping beliau. Sing pedas pun beli ningeh kénkén maos bikin tiang. Iba semeken, ida kadi biang ida bikin tiang Ida Bagong Lingsir, natasang ring putran ida. Mapan ida sing asa ken Gusti. Dong dadi mawalik sesana tingkah beli rasa sing ada tur singgih basa. Jadi tiang matakon ken beli. Yén jemak tiang wima cara di jaba cara ukudan tiang ukudan beli. Tiang manusa pada kasinengguh. Mapan patemonan nak ngalih somah, ngalih kunonan, mabandang pun pada liang, pada tresna. Ané takon tiang ken beli kenenan. Gelah bener pianak cuma luh. Yén pén kadé ngelah pianak luh, ada anak enom ngaku panaké sing demen, kan paksa pianaké. Oh, suba nyuguhang, suba pragat, raos cai tekén mula. Yén alih ba mragat sida tan sida, beli nampi ba matur tiang. Eh! Tan bina cara tanduk sampiwa, tulah pesu munin cainé dini di arepan yakung. Bongol cai mana? Mana né patut sing diwatiang kéto? Ada né madan patut kalawan kuasa pangkawan. Ané kuasa dini dijadi dukunyén. Naga Raja ci pangawan. Mirib sing taén puturana cai, tekén cicing jantung mené, angkal bani suruné. Adéng-adéng iba mameda malu. Kian. Yén kadi wasa puriné dini ba Naga Raja mula saja. Nah. Apa mirib tuna puriné dini, ané patut pamadon aba ka Naga Raja. Sawinané saling bumi saling peti suba pacira kata. Nu agung cai nyidang idup dini. Mula sing ané madan puri, sangkaning sing ada lén. Kapiolasan Gusti Wake. Mabanding kai matakon jadi ba. Kuasa amun iba bantang mai. Mabanding kai matakon. Yén mula iba pascak dadi pangabih, kuasa ané patut apa patut dikuasa? Wah. Hei! Terus kaliwat wanin saja saya. Bani menyai-nyai kapining pamudan wake. Oh! Bani rumasa cai ketinggal kapin Gusti cai né. Kemawanan bani kapining wake. Kéwala jadi béang tengah kopén cai né nah. Nenggana cai. Mabatang menyai-nyai, mabatang nista purin wake né umah wake. Kéwala jani melah pedingah. Né jani wake nantang pamudan cai né. Yén saja mula cai ririh, pradnyan sakti cai mai. Yadiastun wake madéwék lu. Yadiastun wake dadi caru di kampung wake sing cicing. Édénang. Édénang. Wake nyadil. Yén sing mula andel uling Naga Raja. Yén sing mula tebel sapokan. Ané malu kuat bumi nangé. Ané madan setia terima wake. Jangan, jangan bunyi. Ini gue memang sampai jadi ini. Tuaku. Sapunapi mangkin? Ning. Nyujukin kanti manah. Waduh, pikayun Palungguh Cokor I Déwa sane mangkin sampun napi? Maka sujatine, gelah uling malu suba ngajap aja. Pang prasida Ida I Beli Agung di jagat Naga Raja, jagat gelah. Ida I Ratu saking Naga Raja. Waduh. Yene wau Palungguh Cokor Dewa kadi puniki, menawi titiang nenten werah ngantia. Ampuraya. Gumanti Palungguh Cokor Dewa, putraning Sang Nata Ratu. Kula gumanti tamu kayun Palungguh Cokor Dewa. Sakéwala kéné, Paman. Yadiastun gelah suba ngisinin nagingin kénkén kayun Ida. Kéwala tusing ja jani gelah bakal jagat Naga. Kayun Palungguh Cokor Dewa. Gelah mesangke banyak ati. Rehning rumasa gelah kapining aku, nu madan Yéning jani nyén gelah bakal nampi Ida I Beli Agung. Madep nata di jagat Naga Raja. Kadi rasa langkung ring awasa. Kémaon Palungguh Cokor Déwa napi ngasan. Kénten uningang. Pang sing nyén makelo Paman majaga kaping tiga. Kema Paman meli peteng, uningayang kénten kayun. Sangkan manah bakti ring kayun Palungguh Cokor Déwa. Eh, Dong. Wah, beng-bengan sai kopén sainé. Kénkén atur Ida Ratu Istri. Cara raos beli ané mara. No. Tiang dini pinaka pangabih kawasa tan kawasa. Yén ba sangkan kayun Ida, kuala kénéna. Pastika jani tiang ningeh kénkén butuh pisaman Ida ngetin tiang Ida. Nah. Men jani beli amat demen ati kal mawali kema ka Nagaraja. Kemudian sing Sebinané beli kasinungguh patih andal-andal kénkén katitas Ida men beli lumaksana. Yén tiang ngrasa patangguh Ida Dwagung Istri atiban sing akejep yén beli. Yén mula té benda saja anteh. Itu di Nagaraja, dauhé panjangé sajebag Nagaraja manjak bin tiban jani uling jani. Makejang ajak ngubuh célék. Sesing-singé karya pawiwahané bulan pitung dina, mémé dadi bakal macaling célék makejang. Amat wayah bin kena beli ngéngkén wayahné. Oh, buat gedé bayu mirip. Aéng sai matempelang tutur. Man, man. Ngemang sikut tekén Nyi Agung. Sing ja matempelang tutur, pastika tiang Dwagung Istri kal kema nyaksinin karyan Ida. Kala kéné pangidih beli tekén sai. Béh, bin mani kambil Ida Anaké Agung kema kenal. Benar, benar. Ditu cai nututin. Benar. Uling Gustin cai kema. Pastika saja mula kéné. Aduh, pangidih beli tekén sai. Duh, nyén ci medar. Duh, nyén anu majeng ditu di kawan kepatihan. Duh, nyén benulat tekén kawirian Nagarajané. Adén-adén semekas pasih di jero batu. Pangkawan Cina. Yén dini mirip di Candra Dwipa, yén ada nak nganten masakap, pantes nambah céléng lima mun cai. Yén beda manggi agung hitungan gaé di Nagaraja pangkawan cai. Pang sing cai ngut, pang sing cai lumayan. Ulah. Céléng ya hukum yén beda hitungan gaé, paling liu dadi saté dan dua pangkawan cai. Sabinan ento lantas yén kéto mula raos beli tiang. Ni satia tiang kal ngangkon. Cara satuan tiang né mara. Bulan pitung dina karya program kami, pang sing bena basangot mawali bujuh pang misi keneh sejak. Suud bulan pitung dina pang sing wong tetanding cara raos tiangé, yén lah bena panak luh, aturang ikut ke puri, pang nyambung bin bulan pitung dina. Siap! Kénkén kena kal ngalih mati. Aku pecahan situ. Kamu paman ngalengan melipat. Tiang lungsur mapamit. Dados kadi sapunika antuk Palungguh Cokor Déwa ngalungkuhang pamitan. Rasa sembah. Suryaning Ida Anak Lingsir aku. Rasane dawuh pangrastitin Ida. Ngrastitiang kawéntenan amarga dewa mangda pun kadi mangkin saha sida jeneng. Sing bedaya saja ibu. Pandai ada babakan batu. Idewa ngerasa ragane dewa. Dewa jadi dewa tata. Rasa. Lugra, lugra, sampunang wirasa ring Ida Hyang. Bener rumasa ibu lacur, ibu dia keliwat. Hah? Merasa keliwat. Nang matur ring Ida Hyang. Jadi dewa malih lacur. Hah? mangkin alon-alon mapikayun. Tatasan daging kayun Ida Hyang Mas. Mangda majanten antuk Palungguh Cokor Déwa. Ibu nak suba nawang. Lacur ibuné kaliwat sajané Déwa Nerawan. Kéwala di tepungané jani. I Déwa Mirip. Kénkén marasa tiban suba. Séda ajin Déwa Nini. Kadén sesai, mugra sareng Déwa. Ulian, ulian Prabu Nata. Nawang mati. Muang jagat Déwa ulian. Masih ulian. Yang menjadi Déwa. Lakar dadi rabi. Kéné nah. Né jani ibu memesan ka perdagangan Déwa. Bén pidan ibu mati. Mati olas. Da pesan bangkén ibu ni urip. Sampun, sampun. Da pesan ibu usul. Matur, matur, anak. Apa mantra? Yang ditampangan kadi mangkin rasa gawe titiang angin matur. Satmaka Déwa ngwedakang ibu pang mati. Pang luung kayun Déwa ningkang gitu. Nanging kita Déwa lakar malaksana. Hah? Sané wau piupi titiang. Nanging sapunapi daging séwala patut. Yuktené punika wantah pinalang titiang. Inayang ibu pikayun. Yén tiang punika nénten kadué sekawisésan sampun pamalangkung. Yéning titiang sané wau nénten menawi sareng titiang sampun séda. Sapunapi pinaosan pangasan jagat. Punika wantah pinalang titiang. Yén saja ten ketemu aku, Ibu ngidih pinaka teladan Déwa. Apa mawinan pamelaksana kuwi? Mapan sayang ibu pada kamu. Mapan sing ada nyén lakar kasih dilakukan. Wah, ragane Déwa. Sampun raris tatas usul titiang kami matur. Titiang sampun pisan titiang takut nglarang sané kabaos panjenengan. Meseh menang iya kita iya menang titiang Kaya Déwa mangkin pastika atur Ida Ratu sapunapi selangkung. Panggiang titiang Ida Hyang Swaung Iwang, berani benang iring Ida Bagus Gusti di matan Pemati. Yang sampun kami sampun kita boleh ngomong raja bagi tiang ke matan. Ajahan pejalan bibi ngiring gelah. Né jani suba madan nincap alas. Apan alasé né manut gama pesan, temen padané alasé. Sing dadi bibi bakal gawang-gawang suami. Utawi ngalih apa-apa di tengah alas sing dadi. Men timpal-timpal bibiné dija? Né jani gelah ongkot pesan.